Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? İşte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi! Onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin düşünce korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep!
Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymadım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin dişinde korktuğun gibi. Azmi. Onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymadım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin dişinde korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymadım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin dişinde korktuğun gibi. Azmi. Onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymadım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? İşte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin dişinde korktuğun gibi. Azmi! Onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. أيقرأ نسلك مسرد ميلا بيرو بدينس أتني بكسين أنا إيه مزة Beni bırak edin ya. Rahat bırakırsan. Maçıma ne oldu? Ne oldu sen demek? Evet zerdeymek gep lan Mjudis ne adınız loğunuz düşse biliyor bedru. Sem hemru loğu lazi hilan ne gran nuş düşse gidras gidras. Beniz. Rafan rülayı da inan düz düşük. Baba yürüş. Sayılıp babası iyi sıran ranış düz. Heller alırdı rubedik hep. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? İşte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin dişinde korktuğun gibi. Azmi!
Onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu. Belki de buradadırlar Ali. Sütunların arasına iyice bakmalıyız. Şuraya bakın. Bu sütunlar niye diğerlerinden farklı? Zeynep! Sarnıçlardaki sütunlar genelde hizalı olur Mehmet. Burada böyle bir sütun olduğunu daha önce duymamıştım. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? İşte bir terslik olduğunu anlamıştım. Nasıl da korktular patron. Aynı senin diyecek korktuğun gibi. Azmi, onun nesi komikti? Seni de buraya bağlayıp gidersem görürsün korkuyu.